Hapon may apil mi. Ipot, ipot, ipot. Saan na mo siyang? Exercise na mo siyang. Boys to fall in love. Dito ra, dance ito, dance. Dance. Dance, kaya tong picture. Dance na dito, tupik. Dance na dito. Dance na. Okay, go. Kanta siya, kanta. Like a duck siyang, like a duck. Like a duck. Dance like a duck. Ayaw na. Hala, ang yayay ni mo. Dance like a duck. Katong murag duck ba? Sige na. Dance like a duck na. Ginadance na. Sige na.